Salam sang sejati. Hari itu aku merasa seperti baru dapat harta karun spiritual, baru saja melewati malam panjang penuh zikir dan munajat. Dan ya Allah, karuniakan mimpi yang sangat jelas, sangat indah, bukan mimpi biasa. Ini terasa begitu istimewa, ada cahaya, pesan yang dalam. Perasaan tenang yang menyelimuti pasti ini muka Syabah kecil, pikirku. Sebuah tanda kemajuan di jalan, makrifat hatiku berbunga-bunga. Rasanya ingin segera berbagi kebahagiaan sebagai bukti kemajuan rohaniku ini kepada teman-teman seperjalanan. Bagaimana mungkin? Menyimpannya sendiri karunia seindah ini, ini kan juga bisa memotivasi mereka, pikirku kembali. Jadi, di majlis kecil setelah sholat subuh, saat suasana hening dan khusyuk, kemudian aku angkat tangan. Guru, izinkan saya berbagi sesuatu, kataku dengan penuh semangat. Kemudian aku ceritakan mimpi itu detail demi detail. Cahaya keemasan, suara yang lembut, rasa damai yang meliputi. Aku bahkan menambahkan sedikit tafsiran pribadiku tentang makna mimpi itu untuk perjalananku. Melihat wajah-wajah kagum beberapa teman, hatiku makin berbunga. Inilah rasanya mendapat Ngakuat, patinku, lihat perjuangan ruhaniku tidak sia-sia, tapi wajah guru berubah. Bukan senyum bangga yang kudapat alisnya berkerut, matanya memancarkan sorot tajam yang belum pernah ku lihat sebelumnya. Suasana majlis mendadak beku sebelum aku selesai. Suaranya memotong keras dan tegas, "Cukup, semua mata tertuju kepadaku. Rasa malu yang panas menyebar dari leher ke seluruh wajahku. Jantung berdebar kencang. Apa salahku? Bukankah berbagi kebaikan itu dianjurkan?" Pikiranku kacau. Guru tidak langsung marah-marah tapi diamnya lebih menyakitkan. Setelah beberapa saat yang terasa seperti abadi, beliau memandangku tajam. Kau kira ini pameran ataukah lomba? Mimpi itu karunianya untukmu, bukan untuk kamu jadikan perhiasan di hadapan manusia. Kamu ukur kemajuan rohanimu dengan tepuk tangan mereka. Naib sekali. Kalimat itu menghujam seperti pisau. Perhiasan, pamer, aku terhenyak. Baru kusadari, di balik niat berbagi motivasi itu, terselip rasa ingin diakui, ingin disebut telah maju, ingin dilihat istimewa. Aku sedang memamerkan bukti kedekatanku dengan Allah seolah-olah itu milikku sendiri untuk dibanggakan. Aku mengotori kesucian karunia itu dengan keakuan nafsuku yang licin, yang menyamar dengan jubah kesalehan. Guruku marah bukan karena aku mendapatkan mimpi, tapi karena aku memperdagangkannya untuk memuaskan ego diriku aku menjadikan yang sakral menjadi komoditas untuk pujian. Beliau kemudian menjelaskan dengan nada lebih rendah, tapi tetap mendalam. Wahai anakku, karunia batin, mimpi yang jelas, rasa khusyuk yang mendalam, itu semua adalah rahmat dari sang pemberi rahmat. Ia murni miliknya. Tugasmu adalah mensyukurinya dalam diammu, menjaganya dalam ketulusanmu dan menjadikannya bekal untuk mendekat lebih lagi, bukan untuk diumbar. Setiap kali kamu pamerkan, kamu mencuri cahayanya untuk kamu taruh di atas kepalamu sendiri. Kamu mengalihkan tujuan dari Allah menjadi mencari pengakuan hambanya yang lain. Itu sangat berbahaya dan itu bisa memutuskan sambunganmu. Jadi, inilah kesalahan yang membuat guru spiritualku marah bukan main. Bukan kesalahan syariat seperti lupa membaca basmalah, tapi kesalahan batin. Yang jauh lebih halus dan berbahaya, memamerkan karunia batin untuk memuaskan ego, mengubah pemberian Allah menjadi medali kehormatan untuk diri sendiri. Ini peringatan keras untukku, dan mungkin juga untukmu yang mendengar video sang sejati ini. Jagalah rahasia hatimu dengan Allah. Biarkan karunianya tetap murni, tersimpan rapi dalam ruang kesadaran bahwa dialah sang pemberi, bukan dirimu yang hebat. Karena di jalan makrifat, keikhlasan adalah nafasnya dan pameran rohani adalah racun yang perlahan-lahan akan membunuhnya. Jadi, mari jaga hati kita. Demikianlah salam.